Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan bantu channel ini menuju 1000 subscriber, dan selamat menonton. Oke, selamat siang semua dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me, Feby Vlogger di sini, dan kita kembali lagi ya di channel sederhana saya ini. Dan di video kali ini saya akan mempersembahkan sebuah konten lagi nih tentang obat-obatan, khususnya obat-obatan yang bisa mengatasi keluhan batuk berdarah ya. Ini saya rekomendasikan untuk orang dewasa dan juga remaja, guys. Nah, jadi buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, jangan lupa di subscribe, di like, dan juga di komen. Jika ada pertanyaan, kritikan, masukan, bisa tulis di kolom komentar ya. Kita di sini sama-sama belajar dan menambah pengetahuan tentang obat-obatan, guys. Nah, di sini yang pertama ada obat bernama Siladek ya. Ini untuk aturan pakainya yang bisa kalian baca juga di sini. Nah, Siladek yang untuk batuk berdarah ini warnanya yang hijau ya, guys ya. Siladek ME. Ini untuk dosisnya. Ini dari anak usia 5 tahun ke atas sampai dewasa ya. Dan jadi obat Siladek ini bisa mengencerkan dahak, guys, atau sputum ya. Tuh, bisa kalian baca di sini untuk keterangan lebih lanjutnya. Ini untuk tampilan obatnya kita lihat di sini. Nah, di sini untuk tampilan obatnya ini, guys. Ini yang ukuran besar ya. Jadi ada 3 ukuran untuk Siladek ini yang warna hijau. Ada yang kecil, sedang, dan juga besar ya, guys ya. Ini untuk dosis pemberian obatnya, bisa kalian baca atau screenshot mungkin. Ini ya. Dan obat Siladek ini tidak menyebabkan kantuk, guys. Jadi aman untuk kalian yang minum obat ini dan ingin pergi keluar ya. Nah, selanjutnya di sini ada obat bernama Activate, guys. Ini salah satu obat yang bagus ya, guys ya. Ini bisa meringankan pilek dan batuk berdarah, guys. Dan harganya lumayan ya. Ini untuk dosis pemberian obatnya bisa kalian baca juga di sini. Ini dari anak-anak usia 6 tahun ke atas ya sampai dewasa. Itu untuk dosisnya. Tidak dianjurkan untuk anak di bawah 6 tahun ya. Tuh, bisa kalian baca. Ini ya. Isinya 60 ml. Dan ini untuk tampilan obatnya seperti ini. Ini cukup keren ya, guys ya. Dengan warnanya yang oranye cerah. Ini tampilan obatnya seperti ini. Ini sama untuk mengencerkan dahak ya, guys ya, atau sputum. Dan kita lanjut saja ke obat yang selanjutnya di sini. Nah, selanjutnya ada obat bernama Bisolfon, guys. Bisolfon Extra ya. Ini untuk mengencerkan batuk berdahak, guys, dan mengeluarkan sputum ya. Ini loh untuk tampilan dari obatnya. Ini dari anak usia 2 tahun ke atas sampai 12 tahun, guys. Bahkan bisa digunakan untuk orang dewasa ya. Tapi kalau anak-anak saya rekomendasikan sih Bisolfon Kids itu ya. Karena ini lebih ke dewasa, guys, yang Bisolfon Extra ini. Dan di sini kita tidak bisa melihat obatnya ya, guys ya. Karena di bagian atasnya tuh tidak boleh dibuka, guys. Tuh loh, ya. Jadi ya seperti ini saja untuk tampilan dari obatnya. Sorry ya kalau ada agak bising ya, guys ya. Tadi ada sepeda motor lewat. Dan Bisolfon ini untuk rasanya tuh mentol ya, guys ya. Ada rasanya tuh. Kita lanjut ke obat yang selanjutnya. Di sini ada obat bernama Woods ya. Woods PE. Dan ini khusus yang batuk berdahak ya, guys ya, yang warna biru ya. Dan di sini juga terdapat 2 ukuran untuk obatnya. Ada yang 60 ml dan juga 100 ml ya. Ini untuk tampilan obatnya seperti ini, dan kita coba baca untuk keterangan lebih lanjutnya ya. Tentang pemberian dosisnya di sini bisa kita lihat bersama-sama di bagian pinggirnya. Ini loh. Sama ya, dari anak usia 6 tahun ke atas sampai dewasa juga bisa menggunakan obat ini, guys. Ini ya. Itu untuk indikasinya juga teman-teman bisa baca. Dan ini untuk tampilan obatnya seperti ini ya.
Terdapat dua ukuran, ini yang 100 ml dan ini yang 60 ml guys. Ini ya. Dan yang terakhir di sini ada obat bernama OBH Kombi guys. Ini tentu sudah terkenal ya guys ya, dan banyak diketahui oleh masyarakat umum. Ini salah satu obat yang bisa mengatasi keluhan batuk berdahak ya guys ya, pada orang dewasa. Dan juga di sini ada rasanya, rasa mentol dengan isi jernih 100 ml ya. Ini jadi di sini kita sama-sama belajar ya guys ya. Jika ada yang keliru tolong ditulis di kolom komentar dan diperbaiki. Nah, ini untuk aturan pakainya seperti ini. Bisa kalian baca dari anak-anak usia 6 tahun ke atas. Ini ya. Tuh, kita langsung saja coba lihat untuk isi bagian dalamnya ya. Oh ya, buat teman-teman jangan lupa subscribe channel ini, di like dan juga di komen ya. Jika ada pertanyaan bisa tulis di kolom komentar guys. Nah, ini untuk tampilan obatnya seperti ini. Ya, mungkin untuk video kali ini cukup sampai di sini. Jangan lupa di subscribe ya. Dan see you next video, dan terima kasih buat semuanya. Bye bye.